Raadio 2. Karl ja Margus, tervitavad teid siit Raadio 2-st ja mitte ainult, on ka Martin ja Kristel. Tere hommikust! Tere hommikust! Kristel, kas sa plaanid nüüd Eesti Laulu poolfinaali saatesse ka hiljaks jääda? Jaa, mul on, sihuke aasta plaan, et ma pean igale poole jääma mingi nagu arv minuteid hiljaks ja siis mul on... Aasta lubadus siis või? Jah. Kas ma... on siis nüüd teie arvates naljakas? Eesti Laul on siis nüüd see nalja tegemise koht, jah? No aga kui me seal ka nalja ei saa teha, kus me siis saame? Ütle mulle palun seda. Ma teen kohe järgmise väga hea nalja ka ära. Eks me laupäeval vaatame, mis te teete seal? Järgmine väga hea nali on see, et kas te hümni ka mängite? Vot selle ei Martini peale minu arust. Selles saates me ikkagi hümni ei laula. aga... Aga kui Kristel hiljaks jääb, siis tuleb ikkagi laulda. Nii et tegelikult kui ma hiljaks jään, siis on Eesti rahvale hea. Ja Kristel, tegelikult me siin mingi aeg tagasi me rääkisime Karliga siin oma vahel hilinemisest ja me leidsime päris huvitavaid fakte hilinemise kohta, et on kahte tüüpi hilinejad. Ühed olid sellised kroonilised hilinejad. Et kes või tehniline iline, ütleme nii, et see termin, ma pean mõtlema, et point oli see, et üks on need, kes on nii-öelda tehnilised ilinejad, kes ütleme nii, et hakkavad hommiku välja tulema, aga siis on see, et näed, tass läheb ümber, siis on vaja seda koristada ja siis on vannitoas veel, eks ole ühte kui ma teist vaja teha ja siis see tõttu, mitte teadlikult, et mingid asjad tulevad ette kogu aeg. Ja teised on see, kes siis jõuavad kohale küll varem, aga ootavad siis kuskil nurga taga veel, et kumb ilineja sina oled? Ma olin natukene täna vist mõlemad sellepärast, et kuidagi moodi, ma kõik nagu sujus ja siis järsku oli kell rohkem, kui ma olin arvanud, et mul nende asjade peale läheb aega, et ma jõuan kiiremini, aga ei jõudnud ja siis kui ma taksot võtsin, siis ma jooksin kõigepealt taksust möödas, ta jäänud õigesse kohta, siis ma jooksin tast möödas, ma vaatsin mingit valet numbrit äppist. Ma jooksin tast mööda ja siis ma vaatasin, et kus see takso on, siis hakkan juba elistama, siis vaatasin, et selja aadan seal ja siis ma ei olnud siin uuesti tagasi. Nii et mul oli nagu... Tead, see on tehniline ikkagi. See ei, ole ei ma ei ole sellest nii kindel, sest kui me seda hilinemisasja uurisime, siis sealt tuli välja ka selline asi, et tihti peale need inimesed, kes hilinevad, on õnnelikumad. Ja see seos oli seal selline, et on mingite inimeste jaoks aeg ei ole nagu selline määrav faktor, et nad mõtlevad, et ma jõuan nii palju rohkem selle tunni aja sees, et nad on nagu optimistlikumad, et nad ei näe nagu seda probleemina, et 60 minuti sisse jõuab hästi palju asju teha ja sa jõuad ka taksost mööda sõita ja jõuad tagasi ja jõuad otse eetrisse ja kõik, ja kõik on nagu hästi. Ja jõuad kohale nii, et kõik on valmis juba, et sina ei pea ootama. Ja just, tegelikult ma hilinemise kohta lugesin seda sellistesse ka, mida ma üritan hästi palju oma elusse nagu sisestada, aga mul tihti peal ununeb see ära, näiteks täna hommikul ununes ka, et kui sa jõuad lõpuks kohale, siis ei ütle sa mitte, et palun vabandust, ma hilinesin, vaid sa teed sellega kohe, teed selle asja negatiivseks, vaid sa pöörad selle positiivseks, et aitäh, et te ootasite. Siis kõik on see on positiivne, sest kui sa alustad kohe negatiivseks, sa nii jäid hiljaks, see on juba halb. Ja kui sa tuled veel halvema asjaga, ja siis kui sa tuled, et inimesed teete nii armsed, teete nii toredat, et te mind ära ootasite, suur aitäh teile, et te raiskite oma aega minu peale praegu. Lähme nüüd teeme seda, mis me tegema. Laupäeva õhtun see avas spiikristelil. Ma harjutasin seda. Yes! Ma sain harjutada seda. Martin, sina vist väga endale hilinemist lubada ei saa ega ju? Ega ei saa küll, jah. Kuigi ma pean ütlema, et kuna see teekond siia telemaija, raadiomaija on üsna tuttav, siis kuna täna ikkagi pidin tulema selline, ütleme vähemalt ikkagi tund aega varem, 2 tundi varem sõita, siis liiklus on igatahes hiljem natukene tihedam, mis tähendab siia, et ma kuskil 6-7 minutit olin kauem kui muidu. Kuulge, kuidas nüüd teie, eks ole, Eesti Laulu poolfinaali juhtideks? Me Karliga oleme seda ammu tahtnud saada eelmisest aastast Poeme Normetile. Kogu aeg teend ole kohvikus telemajas välja, mitte midagi. Ja nüüd teie siis. Me ilmselt Poeme lihtsalt nii palju rohkem. Või teist moodi. mis moodi? Kõnid päeval mitu korda trepist üles alla möödelt, et terpäevast. Ei vaata, te poete talle seal tagant poolt üles ja me poeme otse südamesse. Aha. No võt.
Kuulge, ma arvan , et see on piisav vastus . Ma mõtlen siin paaniliselt teile mingisugust ülesannet praegu välja , et noh , kuidagi ju me peame ju teid siin panema ka proovile , eks ole . et ma ei ole Karliga mitte midagi läbi arutanud , Karl ei tea mitte midagi , ma ise ka veel ei tea , mis te . seda on ta pilgust . ma ütlen vahele , ma enamasti ei tea , mis toimub ja mida Margus teeb , nii et see ei ole nagu mingi tänane kuidagi eriline asi . aga kas pole mitte põnev niimoodi tööl käia ? kunagi ei tea , mis juhtub . ma olen ka see positiivne , ma lihtsalt vaatan , kuhu asi läheb ja kui me jääme siin natuke hiljaks , ei juhtu ka midagi . no nii , Margus , mis sa välja pakud ? nii , ma annan teile nüüd kaks lehte , siin on Eesti Laulu esimese poolfinaali esitajad , ma ei tea , mis järjekorras need on siin , aga ma võtsin sealt Eesti Laulu lehelt ja teeme , mängime läbi saate alguse , et need alguse sõnad , eks ole , ja siis ma ei tea , mida te alguses ütlete . Te võib-olla ka , te võite improda , eks ole , te . võime jah . ja , ja . ma ütleks lihtsalt tere , loeks neid laulu nimed ette , onju . ütleme nii , et pigem öelge midagi veel sinna . no me ütleme midagi veel . et kuidagi juhatage sisse , et te olete telesaates , tehke üks kalambuur , nali , et eks ole , rahvas ära kanaleid ei vahetaks . tehke üks nali . ja siis on , ja siis on see , et . sul on nii lihtne öelda , tee nüüd üks nali . Dance monkey dance . just nimelt . ja siis lugege ette , tutvustage , et kes on need 10 poolfinalisti , kes siis täna , eks ole , laupäeval siis ekraanile tulevad . nii , et ma panen teile kohe ikkagi , et oleks asi päris , leian kohe üles ka vastavad . see on siis , te saate nüüd nagu ette kujutada seda , kui saate ajal oleks režissöör oleks Margus ja ütleb neid asju teile kõrva sisse . tehke üks nali , nii , ma annan nüüd teile selle paberi , seal on need laulud peal . klõps-klõps-klõps , naljakoht , tehke nüüd nalja . keegi ei naera , appi . meil Vajee juba hakkab laulma , palun tehke see nali ruttu ära . tehke uuesti , tehke mingi parem nali . nii , teil on nüüd võimalus , see on ainult üks kord ja kuulajad saavad siis nüüd kuulda , kas te oskate ka midagi või te lihtsalt sa alustad siis jah ? aa , niimoodi käis . ma panen ikka taustade värgid ka , et ja, no, peab, nii, no me peame teadma , kumb alustab ikkagi . see ei ole siin , et hakkame üksteisele . meil ei ole niimoodi , et Margus , et kaassaatejuhile me ei ütle , mis toimub , ikkagi on kõik on kokku lepitud , et mugavalt tunneks mõlemad . näete , seda Normet nägigi . nii , are you ready ? muidugi . Davai . Eesti Laul 2018 . kell on saanud 21:35 ja head televaatajad , meil on hea meel tõdeda , et 10. Eesti Laul on teie ees . tõepoolest , 10. Eesti Laul ja meie ees on täna 10 poolfinalisti . Teil on 10 suurepärast laulu ja nad ootavad neile , et neid esitada ja põhjus on üks , vaid üks neist või siis järgmise poolfinaali artistidest sõidab Portugali , saab sellise suvise tuusiku ja kes teab , võib-olla saab isegi kohtuda mõne kuulsa portugallasega , näiteks Cristiano Ronaldo . Kas see ei ole mitte meie kõigi südame soov ja tänased poolfinalistid on Vajee , Laura . Iiris Jaago , Drop That Boogie . Etno Patsi , Külm . Sibyl Vane , Thousand Words . Aden Ray , Everybody Stressed . Tiiu , Okim ja Semi , Näita oma energiat . Stig Rästa , Home . miljardid , Pseudoprobleem . Desiree , On My Mind . ning poolfinaali , esimese poolfinaali lõpetab Elina Nechayeva , La Forza . ja lavale astubki Vajee lauluga Laura . Kristel ja Martin . parimad saatejuhid siiamaani . lugesime paberilt 10 nime ette . Oh my god . ma ei tea , Karel . ei , mulle meeldis . ei , see nali , see Ronaldo nali natuke vajab lihvimist  no mõtleme midagi sinna juurde . okei , ja nüüd teie kord . mõtlesime ka , teie ju tahtsite ka seda teha . tahtsid õppida , et mida te olete nagu Normetile maha müünud , mis on see , et miks nagu teie . üks moment , ma siis . poolfinaal , esimene poolfinaal , Vajee , Iiris , Etno Patsis , Sibyl Vane , Aden Ray . juba kiirustad , eks ole . juba kiirustad , keegi ei saanud ka aru . et ei tasu kiirustada , enne on ju olnud just spordiuudised laupäeval . ja mis kõige tähtsam , see intro lugu pole käinud , mis tähendab , et saade veel ei käi , eks ole . oota , ma panen siis . et oota see intro ka alati ära , siis saade käib . Mul kogemused puuduvad , et mul on kohe , kui ka paber käes on , siis ma hakkan kappama kohe . Karl , aga kumb alustab siis , sa alustad äkki või ? Margus õpib , juba õpib , näeb , et millest . väga hea . kas saatejuhil peab hea olema ? nii , oota üks moment , mida ma siin nüüd tegin , läksime , niimoodi . Eesti Laul 2018
hei , hei , hei , hei , hei , hea Eesti Laulu sõber , käes on esimene poolfinaal . kuidas te ennast tunnete ? Karl ja Margus in the house . ja on ka mul väga hea meel , head televaatajad , teiega koos siin ekraanil olla ja just nimelt täna on see päev , kus just nimelt viis muusikut , kollektiivi ja lauljat lähevad otse Saku Suurhalli ja hea televaataja , just nimelt sina valid need viis välja . kes on tänased 10 poolfinalisti ? Karl , alustame . suurima hea meelega . esimene on Vajee . Teine on Iiris , Etnobatsi , Sigulvein , Aden Rei , Tiiu Jokim ning Stig Rästa , Miljardid , Desire ja Elina Natšajeva . no suurepärane , teil oli ikkagi seda nalja rohkem kui meil . aga siukest natuke siukest punnitatud . väga selline natuke creepy . nojah , ma saan aru küll , et meil natuke läheb aega veel jah . ja tegelikult noh , artistid oleks ka aus õigesti öelda , et Okim ja Tiiu on siiski Semiga koos ja Stig Rästa on täitsa omaette . et Margus noh . mis ma ütlesin Stig Rästa kohta ? sa ütlesid , et nad , ta on Tiiu ja Okimiga koos no. , et detailid . okei okay. , selge , aga mis siis nüüd laupäeval saama hakkab , kui me nüüd selle peaproovi oleme siin küll läbi teinud , teie 10 lugu tuleb ja nendest viis pääsevad edasi . nagu sa ütlesid , pääsevad poolfinaali ja siis sealt üks siis võidabki Eesti Laulu . mis on selline õudus , unenägu sellega seoses , mis teil võiks olla , mis on kõige hullem asi , mis võiks juhtuda ? no ma ei , mina arvan , et ma ei teagi , mis kõige hullem oleks , ikka kõige hullem oleks . telefonihääletus ei toimu või ma ei tea , mis see on . no siis , nojah . ma arvan , et ikkagi kõige olulisem oleks , et artistidel kõigil oleks võimalikult hea olla ja väga halb on ju kellelgi näiteks . no ma loodame , tegelikult väga tehniline asi , eks ju , mille peale loota , et ükski prožektor ei kukuks selle saate ülekande ajal pähe . Kui seda ei juhtu , siis on kõik tegelikult hästi . nüüd raudselt kukub ka . ma arvan , et nüüd eraldi käib , seob kinni need täna veel . ma käin ise teibiga üle ka veel igaks juhuks . selle võrgu paned vahele . kuulge , aga . teip on hea mõte ka . Te võite mind parandada , aga kas te olete nii suurt asja kunagi juhtinud , ma mõtlen , okei , Kristel on küll esinenud , eks ole , ja Martin , sina , ma tean , oled kunagi ka Simple Sessioni Saku Suurhalli üles kütnud , aga ütleme , et tele mõttes . Tele mõttes vist isegi . No ma saan aru küll , see MTV värk oli no, ka päris . MTV värgil muidugi me andsime selle Balti artisti auhinna üle , aga see oli ka selline ette salvestatud minutiline lups , et selles suhtes ikkagi otse-eeter on , mida ma olen nüüd pool aastat siin saanud treenida , mis on selles suhtes üsna karm , et kõik, mis välja läheb , seda kõik ka kuulevad ja näevad , et selles suhtes sellega treenimine on veidi vajanud harjumust , aga vist ei ole tõesti , kui ma niimoodi mõtlen , et ma olen küll , kui MTV-ga oli meil selles Riias MTV päev oli , seal oli küll 20,000 inimest ja seal lava peal juhtisime seda , mis oli suurepärane kogemus ja mulle väga meeldib just see vahetu , et kui sul on inimesed , siis sul on kellestki midagi peegeldada , kui sul on ainult kaamera ees kahekesi , siis nagu meie oleme võib-olla ennast nagu nüüd 2 päeva üles kütnud ja oleme wow, , me oleme nii energilised , aga noh , nagu te ise teate , et kui sa vaatad saatejuht on väga energiline , siis tihtilugu on Eesti inimesel üldse on see , et nagu vajud sinna . mida ta jaurab seal ? karjub seal . miks ta jõi enne eetrit , jah ? ei , miks ta ei joonud enne eetrit ? ma just tahtsin öelda , et ma arvan , et osade jaoks on see täpselt niimoodi , et kumba pidi on . ja siis saab selle üle vinguda , et kui te olete liiga energilised , siis on nagu see , et kuulge , mida te tõmblete seal . mida need noored tõmblevad seal ? Nad ei oska ju mitte midagi . ja kui te olete sellised vaoshoitud , siis on jälle see , et no aga kas siis selle asja pärast pidi siis oli , on see siis nüüd hästi hea ? lihtsalt seal loevad ette neid ja see ei ole ju küll see , mida me tahame . Ei saa kunagi tänapäeva maailmas mitte keegi , kuskil on ikka keegi , kellel on kõik valesti . ükskõik , mis sa teed , nii et no, . ma arvan , et te olete sellega harjunud , nii et ei lase sellest häirida absoluutselt . ei , ma
tahaks sellest pärast rääkida. Ma panen loo käima siis saate rääkida. Kuulge, igatahes me näeme teid siis nüüd esimeses poolfinaalis saatejuhtidena ja teises poolfinaalis, eks ole? Absoluutselt. Ja kordame üle, mis kell see viht hakkab laupäeval. 21.35. Peale aktuaalset kaamerate sportiks, ole? Absoluutselt. 10 lugu läheb ka spordiks. Meil on ka ju selline laulusport. No, tantsitakse ka nii, et sport on sport. Kuulge, kas teil Winnie Puhhi lugu meeldib? Kui ei meeldi, te võite ka öelda. See uus või? Jah. No, miks ta ei meeldi? Ja mõtlesin, et igaks kõik, siis ma mängin seda. Pane, jah. Teeme nii, kuulge, aitäh, et tulite ja jääme siis vaatama, mis te teete seal. Me oleme esimesed, kas kommenteerima hakkavad Karliga kindlasti. Tavai. Raadio.